Tohono nami ma anon dung sipul tikting di Huriata pinasahat ma tu panitia Natal do tau baru asa pasahaton sosialisasi taringot tu pardalan ni malam Natal satu perayaan tau baru di Huriata dukoni tatangi homma ede puji-pujian sian parguru malua dukoni sipul jamita anon masuk mahita tu ibadah padidion nabadia dohot makatidakon haporseaon atong asa masuk mahita kamang do tamina nami taparadi ma rohat tanang pikirata martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabi los martang yang mahita. Amin. Tabuji matuhata marhite edde nomor 40 sada ayat sada sahat rodi ayat na patuluhon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen marulopolop maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya.
Martangi yang mahita, ale amanami jala debatanami, namadok maulia tedohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahok kami siad dosa dohot hamatean. Hupangi dohami saipatiur jala rajai marohanami marhite hitetod di parbadiai, asa unang hu rohanami mida hamet metonnai. Uru pihami asalam hutaddahami ibana raja naungroi, si sobaon ni saddok jolma nadiliat portibion. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata imana tersurat di pangukapon bidutolu ayat 10 sada songono maridok disi. Magira ma auro tiop ma nadiho unang adong na mabuat tupalmi. Ido saatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogo imahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatopoti madusata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung.
Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nadangolon ro tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Masajot-jot huar sahi hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddinami dohot nasa gogonami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubaik kami. Di bahini tamador rimasammu hami jala uhumammu tuhamatean saliling-liling nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asi ni roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan say asi roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatommu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tangho kamu ma hata ni debata turpuk epistel di minggu Advent na papatonon imana tarsurat di Rom biddu 10 ayat 12 sahat rodi ayat 14 asa marsikat soring mahita majahasa. Nasal pune maborngin najonok nama arian atong tatanggali ma akka ulaon haholomon tasulukkom ma akka sinjata hatiuron. Alai solukok kamu ma Tuhan Yesus Kristus. Jala unang ma sarihok kamu daging muna laho menungguli hisap-hisapna. Ido yang gosahatna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin.
Hatidakko maha porsiautai songon nahina tidakkon ni dongatta saha porsiaon di sadok portibion rap mahita maddok au porsea Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tabigi ma tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Guarni mingguta sadarion ima minggu adpen paupaton dohot topik hehe jala marsinodang mak bangkit menjadi terang. Naparjolo pos pelayanan Tabanan dan pos persiapan pelayanan di Singaraja Mardala doho denggan. Ibadah Natal di persiapan pos pelayanan di Singaraja di Patupama tanggal 25 Desember 2024 masuk pukul 10 sada wita. Selanjutnya Padidion Nabadia reguler. Sadarion Minggu tanggal 22 Desember 2024
patupaon ni huriatta do padidion nabadia reguler tu 10 halak yanakon ni huriatta. Laos diuduti mamuse anon peneguhan sidi. Huriatta patupahon peneguhan sidi tu yanakon ni huriatta naung madohoti perguruan manang konseling tu 20 sada halak anon di parmingguonon. Jala dung sidung anon parmingguon diuduti mamuse tu ulaon nabadia. Ruas natabba mulai sadarion martabado ruas ni huriatta ima keluarga Junaidi Antoni Sitompul inang Astuti Buru Nababan dohot sada yanakon nasida. Nasida ro sian HKBP Resort Tanjung Merawa Distrik 20 Sia Deli Serdang. Tinggal nasida Jalan Legian Gang Durian 2 lingkungan Pelasa Kuta masuk di sektor Sia. Molo adong nasida di tonga-tongata hupangido hami ma asa jongjong mana sida satokin. Oh, mau lihat ya? Selanjutnya ulaun nabadia. Huriatta patupahon ulaun nabadia di Natal Parjolo hari Rabu tanggal 25 Desember 2024 di parmingguon pagi, siang, dohot sore. Taparade ma rohata nang pikirata lao madohoti ulaon nabadiyai. Jala Natal paduahon patupaon ni huriatta dotong parmingguon ima di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 masuk pukul 10 siang. Pinangidoma tusudi kategorial asa Roma madohoti perayaan Natal paduahoni. Selanjutnya sosialisasi panitia Natal 2024 dohot tahun baru 2025. Dalam rangka perayaan Natal 2024 dohot tahun baru 2025, panitia Natal melakukan sosialisasi mengenai kegiatan Natal 2024 dohot perayaan tahun baru 2025. Anon dung selesai tiktingon. Dungi muse Natal keluarga. Natal keluarga di Patupama di hari Senin tanggal 23 Desember 2024 di rumah tangga masing-masing, manang di keluarga masing-masing. Acara nungabe di parade huriatta boiman non dibuat di pintu gereja dung selesai permingguan siang sore manang pagi. Nah, seterusnya ibadah keluarga anak perantau. NHKBP Denpasar akan mengadakan Natal keluarga perantau pada hari Senin tanggal 23 Desember pukul 19 WITA sampai dengan selesai
bertempat di gedung Sekolah Minggu HKBP Denpasar. Sehubungan dengan hal tersebut, panitia NHKBP Denpasar mengundang teman-teman Naposo perantau yang ada di Bali untuk hadir pada acara Natal keluarga tersebut. Untuk informasi lebih lanjut, bisa menghubungi Saudari Mona Borusiagian. Ulaon Nabadia tuaka ruas nadi bagasan Parsahiton. Huriata patupahon ulaon Nabadia tu akaruas nadi bagasan Parsahiton na suboiro tu gereja. Mungkin di Bagas Nabi manang di rumah sakit. Di Patupa Mai di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 pukul 10 sada wita. Jadi tuaka ruas na naeng dapotan pelayanani asa boima menghubungi aka situa sektor nabi. Selanjutnya bunga altar di Jalo Huriata do sumbangan bunga altar sian ruas ima NN untuk malam Natal Parjulu hari Selasa tanggal 24 Desember 2024. Dungi muse sian keluarga situa Simatupang Inang Borusitorus untuk hari Selasa 31 Desember 2024 dohotu malam tahun baru tahun baru 1 Januari 2025. Huriata pasahaton mauliati gudang ma di sumbangan muna tuhata ma nama masu-masu ma balosoni marlipat ganda di hamu. Bagian terakhir ima ulang tahun. Parhalado dohot ruas nihuriata HKBP Denpasar pasahaton selamat ulang tahun. Ari hatu tubuh dohot pardongan saripeon tusude ruas na berulang tahun sian mulai tanggal 22 Desember sahat Rodi tanggal 20 Desember. Hatan itu hata nanaik sipa husor-husor muna dienet sian pesalmen ono puluonom ayat 20 songonom madidok. Pinuji ma debata naso manulakon tangi aku manang asini rohanape sianau. Songonima akatik ting namasa di Huriata di bagasan nasa minggon tabuan ma di bagasa tangyak tabi asa di pasu-pasu tuhata saluhutna bain hasangapon di guarna horas madita saluhutna. Shalom, horas madi tasalutna. Kami sen panitanal umum pasahaton sosialisasi tuhita salutna ruas ni HKB Denpasar dohot sude jemaat simpatisan baik tamu na berkunjung nasian luar Pulau Balion naman dohoti ibadah perayaan Natal dohot ibadah akhir tahun di Gereja HKB Denpasar. Jadwal ibadah di Patupa Huriata do sogon naung tikon de warta jemaat ni Huriata. Na parjolo ibadah malam Natal hari Selasa tanggal 24 Desember tahun 2024 di Patupa do 2 sesi ibadah.
Sesi ibadah pertama imam masuk pukul 17.00 WITA bertempat di gedung gereja. Sesi kedua masuk pukul 19.30 WITA bertempat di gedung gereja HKBD Denpasar dohot gedung sekolah minggu. Napa dua hon ibadah pesta Natal dohot perjamuan kudus hari Rabu tanggal 25 Desember tahun 2024 di Patua Pado tolu sesi ibadah. Sesi ibadah pertama masuk pukul 7.30 WITA bertempat di gedung gereja HKBD Denpasar. Sesi patoluhon masuk pukul 10.30 WITA bertempat di gedung gereja HKBD Denpasar. Sesi patoluhon masuk pukul 10.00 WITA bertempat di gedung gereja HKBD Denpasar. Nah, patoluhon ibadah akhir tahun hari Selasa tanggal 31 Desember tahun 2024 di Patu Pahuriata 2 ibadah 2 sesi. Sesi pertama masuk pukul 10.00 WITA bertempat di gereja HKBD Denpasar. Sesi kedua masuk 19.30 WITA bertempat di gedung gereja HKBD Denpasar dan gedung sekolah minggu. Untuk ibadah malam Natal, ibadah akhir tahun di sesi 2 Amanginang di Patu Pado 2 tempat ibadah ima di gedung gereja doho gedung GSM untuk mengantisipasi kepadatan jemaat dan mengurai saatnya perayaan ibadah, kepadatan di saat perayaan ibadah. Pergantian sesi ibadah sesi pertama tu sesi kedua kami panitia merpangiduan tu hita tu sudah ruas ni hak tu sudah ruas dohot tamu undangan tu sudah ruas dohot tamu mul adong himbauan sian panitia agar meninggalkan gedung Itai pai hiut Amanginang agar tidak terjadi penumpukan jemaat mengikuti ibadah di sesi kedua. Berikutnya parkir kendaraan roda 2 dan roda 4. Di Patu Panitia do parkir kendaraan untuk roda 2 di gedung sekolah minggu dan parkir kendaraan roda 4 di basement gereja. Doh parkir di karwos na berjarak kurang lebih 100 meter gedung gereja ton. Untuk lokasi parkir di pahihut masian arahan petugas keamanan dan parkir sian panitia. Jadi kami untuk perpindahan ibadah Manginang bolo boi kami panitia marpangiduan asa unang agak patiburo asa unang paliliku tong Manginang paimahon di saat perpindahan sesi sada manang sesi 2 tu sesi 3. Himbauan petugas keamanan dan parkir panitia Natal umum. Kendaraan roda 4 yang memasuki gerbang pintu masuk gedung gereja dimohon membuka jendela kaca pengemudi agar mudah berkomunikasi intensif dan arahan dengan petugas keamanan parkir dari panitia. Sian kami panitia marpangido tu sudah ruas manang tamu na mengikuti ibadah pesta Natal doh ibadah akhir tahun agar menggunakan kendaraan online untuk mengantisipasi terjadinya kekreditan di saat perayaan. Panitia menginformasikan tu sudah ruas manang tamu yang akan beribadah tidak membawa tas yang berukuran besar agar tidak ada kecurigaan dari pihak keamanan dan panitia untuk dilakukan pemeriksaan dan untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan untuk keamanan dan kenyamanan kita bersama. Sian kami panitia berpengidot situ tudo tu saluhutna ruas do tamun na menghitung ibadah perayaan Natal do ibadah akhir tahun di HKBD Denpasar agar mematuhi arahan
sian petugas keamanan parkir dan yang bertugas di lapangan Amanginang. Informasi on boy mahita pasaha tu selautna ruas dohot keluarga tanah berkunjung tu Pulau Bali on nanaing mangihuton ibadah napi patu pani huriata di Hakaden Pasar. Songonima sosialisasi hami panitaral umum Amanginang selamat hari Minggu matu kita. Selamat beribadah, Horas. Tapi gemet di puji-pujian sian parguru malua.
Mari demahita huhut ma tapa pungu piliata. Sayunang endo Tuhanku, saya masih
Kami di debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangarajai atatemuna dot pikira munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma di tasaluna. Huria na hinaolongan ni Tata Yesus. Jamita di Minggu sedarion. Ima Minggu Advent na baupaton. Na tersurat di buku ni panurirang Jesaya. Bidu ono pulu. Mamuka masih ayat sada. Saha rodiaya pitu. Husahama di bahasa Indonesia. Songono ma hatana. Bangkitlah menjadi teranglah, sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa. Tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu, dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Angkatlah mukamu, dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh, dan anak-anakmu perempuan digendong. Pada waktu itu engkau akan heran melihat dan berseri-seri. Engkau akan tercengang dan akan berbesar hati. Sebab kelimpahan dari seberang laut akan beralih kepadamu. Dan kekayaan bangsa-bangsa akan datang kepadamu. Sejumlah besar unta akan menutupi daerahmu. Unta-unta muda dari Median dan Eva, mereka semua akan datang dari Seba. Akan membawa emas dan kemenyaan, serta memberitakan perbuatan masyhur Tuhan. Segala kambing domba Kedar akan berhimpun kepadamu. Domba-domba jantan Nebayot akan tersedia untuk ibadahmu. Semuanya akan dipersembahkan di atas mezbahku sebagai korban yang berkenan kepadaku. Dan aku akan menyemarakkan rumah keagunganku. Demikian firman Tuhan. Akamang utama kenang topik di minggu sedarion hehe jala marsinodang. Bangkit menjadi terang. Berita nauli di bagasan ubason ima pabotohon situasi ni bangsa Israel. Anom memang inang. Halo. Anom me terbigit walakan. 70 tahun na sida terbuang di Babel. Bako kau majo 70 tahun terbuang at terbohama pakilala anak. Sida kesadari dope udan buah pakilala takamang. Tabodo? Jujur kamu, tabodo, dat tabuate, sesongon nangali sudi. Adong nabajir, jabuna, adong yakin dawi. Ala drainase dari balik itu kurang bagus. Adong pakilalaan, perasaan, na betul-betul sesongon na golap portilyon. Kuberang naking BMKG sampai jam 8 malam tetap udan. Sedia hube payunga. Aka daerah rawan banjir, ba tongma siap-siap siaga. Babe no nakamang do tama kenang alam do. Song nabuy mga batii. Kecuali darong teknologi IP belum tentu sudah berhasil. Alani ido dipakilalaan ni bangsa Israel na terpuruk na madok na ngadong beharapan. Tidak ada lagi kehidupan ini. Tidak ada lagi masa depan.
Tetapi datanglah firman Tuhan melalui Nabi Yesaya. Bangkitlah dan menjadi teranglah. Seruan ini Amanginang adalah seruan semangat kepada bangsa Israel. Bangkitlah artinya bahwa mereka sendiri yang harus bangkit. Ikon siar rohana sendiri do. Jadi anggo sosial rohana do bangkit dangadongi. Alai molotung perupani bangkit ibana alana adong do namanya mangati ima penyertaan Tuhan. Sinodang nasian debata. Didok diturpuk tamu sed hahulu mudo makukupi purtibion. Tuhan melalui Nabi Yesaya menubuatkan bahwa dunia ini Amanginang sama seperti yang dialami bangsa Israel, penuh dengan kekelaman. Hulum do purtibion. Alai molo tumpe hulum purtibion dang nagabi dohot tita hulum. Ido bahina didok. Dunia ini penuh kekelaman. Akan banyak hal yang harus kita hadapi. Natuari sadado pe banjir bandang di Tantom. Utamu do Tantom tano to bangan. Molo tanamnya ni agak song nasing go suara ni bai. Atas song namanya sotik Tantom inal pani. Banjir di Padang, banjir di Jakarta. Gudang akan longsor nuaing. Terjadi adong nuaing berita yang kurang bagus disampaikan pendeta Pasaribu yang ada di Jerman. Ada teroris dengan mobil yang kencang menabrak pasar Natal di Jerman. Mereka mengatakan mohon doa supaya Jerman bisa melalui Natal dengan sukacita. Berarti Amanginang lo tamu hita seluhutna dunia ini penuh kekelaman. Yang mungkin orang yang tidak berpengharapan akan berkata, tidak ada lagi harapan. Siga namon otak nyon nama purtibion, dohot akka lana asing. Tetapi firman Tuhan mengingatkan, Tuhan yang akan menerangi dan Tuhan yang akan menyertai. Itulah arti Immanuel. Immanu artinya Allah yang jauh telah menjadi Allah yang dekat. Allah yang transenden menjadi Allah yang immanen. Itulah Immanuel, Tuhan beserta kita. Tanpa itu Amanginang, tidak akan mungkin kita boleh hidup bersukacita. Hidup baina di Natal, atik pegro di Natali akka udan bacil do takanasingna, penuh dengan kegelapan, penuh dengan kekelaman, derita dot aklan asing nai. Tetapi Tuhan berkata, bangkitlah, menjadi teranglah, karena terbit, Tuhan telah terbit atasmu. Ido bahena, dia kalah Kristen akan persea. Sukacita itu, Natal itu adalah menjadi sukacita. Dan sukacita itu bukan bersumber dari orang lain, tetapi bersumber dari hati kita. Ido bahina didok akamang lutama kenang. Jangan harapkan kebahagiaan dari orang lain. Karena kebahagiaan itu hadir dari diri kita sendiri. Molo hodok nang tu seseorang bahagia horaniku, bangko subahagia di badi di utang boy. Iko sendiri di bana bahagia. Ido bahina didok laos behadi dok kutu jolma berubah ni orpani anggo soolo di bana berubah dan terjadi perubahan. Alani ido, kenapa kita mendengarkan firman Tuhan kalau memang tidak ada perubahan? Yesaya 55 berkata, setiap firman Tuhan yang datang kepada kita tidaklah sia-sia, karena firman Tuhan itu akan bekerja di dalam hati kita masing-masing. Yang berikutnya akamang do tamu kenang. Masih adakah harapan di tengah kehidupan kita?
Ketika banyak orang memandang sekarang, dunia ini semakin kelam. Dunia ini semakin kabur, semakin gelap, dohot akalan na asing. Tetapi firman Tuhan hari ini menjamin bagi kita. Molo olo doho merdalan rab dohot Tuhani. Didok di ayat 5. Gabi marroam ma pasu-pasu tuho. Aka unta, aka mas, aka sere, dohot akalan na asing, ro majupai ho. Gabi gudang majolma heran mamereng bangso na terpasu-pasu do kape inna. Alalido akamang dakang bui hapi hita mengejar harta. Alai ikon harta ido na mengejar hita. Sekuat apapun dan secepat apapun kita mengejar harta, harta itu tidak akan dapat kalau bukan Tuhan yang menetapkan kita menjadi pemiliknya. Ala nido bahina nido di ayat 5, saharo di ayat 7. Ketika kita hidup di dalam firman Tuhan, tinggal di dalam Tuhan, dunia boleh berkata tidak ada lagi harapan untuk masa depan. Tetapi orang percaya berkata, masa depanku akan menjadi masa depan yang cerah karena Tuhan telah memberkatiku. Amin amang inang. Jadi adong tulu nagabi juju diturpukta sedarion. Na berjulu hehe maho siya dirim. Marsinodang maho ala nungaro sinodangi di tonga-tongam. Na peduahon go doha hulumon di portibion, go noang akka hamolon-hamolon do taklan nasingna. Yakinkan dirimu supaya kamu bahagia bahwa Tuhan menerangimu dan menyertaimu. Yang ketiga, Tuhan akan memberikan berkatnya kepada kita ketika kita percaya kepada Tuhan. Sonari pinasa matuna terdidi. Bahaka manami, inanami. Masih semangat? Semangat? Ikut semangat dong, anggo semangat dong. Suatu ngadong 42 syak kamu, bagaimana anakku ini masa depannya? Apalagi ketika melihat sekarang masa depan dari remaja, anak muda itu adalah medisu. Ada istilah medisu, masa depan suram. Ada banyak orang melihat bagaimana masa depan anakku. Tetapi firman Tuhan berkata hari ini kepada ibu, bapak yang mau membawa anaknya untuk dibaptis. Percayalah kepada Tuhan. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Untuk itu percayalah. Bergantunglah, bersandarlah kepada Tuhan. Sekalipun ada keterpurukan di dalam kehidupanmu, keterpurukan dalam ekonomimu, keterpurukan dalam kesehatanmu, jangan pernah patah semangat. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Sonari itu par guru melua mak. Listen to me. Hello. Yakit daw na marzameteo naking dang itanyok kalakoni. Ido kan? Lamu pakai kacamata kon, lamu rahamu atau kubuka mak. Begi par guru melua. Hari ini kalian akan sama seperti kami. Berhak menerima perjamuan kudus. Dunia pemuda, dunia remaja sekarang terancam. Banyak orang sekarang, orang tua yang ketakutan dan gemetar. Banyak orang tua sekarang menangis di tempat yang tersembunyi oleh karena perilaku-perilaku anak-anaknya. Bagaimana Pak Guru Melua? Mau setia kepada Tuhan? Amin. Unang ngaber kamu. Unang ngaber kamu. Kalau nanti orang tua menasehati. Kadang kami orang tua agak bingung, jengkel.
ngomong tapi kayak nggak didengarkan. Ido kenang teh ido, setapat doko ni hatat teh, hai hela setangihon. Takut to na multitasking ko kalako naraku, kan? Ija ima mereng-mereng, marang na begitu, tang minutong na dia. Tapi gereja kita, orang tua mengharapkan bahwa anak-anak kami diberangkatkan hari ini dengan mengandalkan kuasa Tuhan bahwa dunia akan semakin kelam. Tetapi saudara-saudaraku, anak-anak kami akan memiliki hidup masa depan yang cerah. Karena kita adalah anak-anak Tuhan. Amin. Untuk itu harus berangkat dari dirimu. Kalaupun kami mengatakan kalian harus berhasil, kalau kalian tidak mau berhasil dari diri kalian, tidak ada gunanya. Maka yang pertama sekali adalah camkan dalam hati. Renungkan. Pendeta hari ini mengatakan kami harus bangkit. Bangkit dari dirimu. Jangan bangkit hari ini, besok lenyap. Tetapi bangkitlah, semangatlah dari dirimu itu. Karena apa? Karena Tuhan menyertaimu. Tanpa iman, tanpa mengandalkan Tuhan, ingat, saya yakin anak-anak kami tidak akan mampu menjalani kehidupan ini. Dan jangan pernah meninggalkan Tuhan. Dikatakan dalam Matius 6 ayat 33. Siapa yang tahu? Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Ketika kamu mencari Tuhan di hidupmu ini, ingat, berkat-berkat Tuhan akan berdatangan kepadamu. Untuk itu anak-anak kami, anak Sidi, semangat, andalkan Tuhan, tetaplah percaya Tuhan menyertaimu di dalam perjalananmu. Alani, ala gajang acarata, wameto kami mah jami tahun, semangat mahita menyambut Natal, napero udan, tetapi sukacita kita tidak akan pernah sirna dari kehidupan kita. Karena apa? Immanuel, Tuhan beserta kita. Amin. Martang yang mahita. Mulai dari Tuhan dihatam na pengutuk kami di bagasan basun. Di pasatodo hatami tu rohanami. Asahehe hami ala masinod dakko. Manodangi ngulu nami. Nago akka persoalan hahulumon hamolon. Alania li Tuhan porsia do hami tuho. Nahodo namadongani hami. Namanodangi perjalanan nami. Atik peguk hamoloni. Porsia do hami Tuhan li Tuhan. Na usehonomu pasu-pasu. Na sutinagam ni rohanami di gadup hami marsada-sada. Alahodo debatana mangulu. Rodi saliling ni liling na. Pasu-pasu mahuriam. Ni menyambut Natal. Menyambut tahun baru. Pada waka parmaran parsahito syak kami. Tuhan asiroham. Pada uma malapetaka bencana alam syak kami. Totong matongos no muri no dengkan. Dihami saluna. Akarus ni uram na marsahit. Na subui huguari hami. Porsedo hami. Na holo tong madongani na sida. Songsoni manang akenakon namin nang terdidi. Parsido na sida di harajaumu. Homa ali Tuhan. Na majalo na sida. Na mangaramoti na sida. Asa totong mamasu-masu ho. Di pertumbuhan spiritual na nang secara fisik na pe. Songoni manang yan akon nami. Na menyaksikan imannya. Asa totong ditada na sida ho. Asa bersemangat na sida di Tuhan. Masa depan na sida bukanlah masa depan yang suram. Tetapi masa depan na sida adalah masa depan yang penuh harapan. Karena Tuhan ada bersama mereka. Muliate madihwal itu Jehovah. Hupuji pasangapami ma guharmo. Amin. Tapuji ma tuhata marid de mahita laos tapasahama persembahata.
Sai Roma Immanuel.
Masuk maita tu acara padidion tudak danak. Taparadima rohata maredema ita sen bukede nomor 146 ayat sada sa rodia 2 laos jongjong ma natoras nama buat yang nakona tu padidion. Oh Jesus Nazaret, do poso sayo mamagalenge ut manjalon di bawah na toras na nasira betuson Manay pasahatod na tumudag danakon. Martang yang mahita aliyaman namin ibanogidjang narodo hami tujolom mabuan akka dadanakon sa asima roham jalo manasida gabi anak komo pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyay hanguluas sugot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu kadongan na mabuad dadanak si didionon tangyon hamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibyon ni na madoak kasisyan na. Pode hamu masalud bangso. Didi hamu manasida tubagasan goar ni di bata ama lot anak lot tol di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti sa luhut na hutonahon itu hamu. Jala ingok ma. Say doang anak ko hamu ganupari rasa ro azal ni hasya nganon. Manangisi na porsea do ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugot. Tangyo kamu madot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuad dadana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di pisang akka si siya nema na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di doma. Luas samuma akka dadana kiro tuaw. Unang oray hamu na sida. Ay di akka si songonido harajao ni debata. Natutudo na urokot to hamu. Manangisepe. Anggo sosongo dadana kibana. Majalo harajao ni debata. Dang bongot ibana to si. Dungi di haul maaka dadanaki. Dia peho matangan na tunasida mamasumasu dasida. Atong dihamuna na toras. Hati dako kamu majolo hapor syotay. Atong alusihamu mahata nau sukut tonon. Gugu alusihamu na parjulu. Di panggirohamu nuaing didion akadadanakon tubagasan nahi na porsyaw muna. Salinay. Di panggirohamu nuaing didion akadadanakon tubagasan nahi na porsyaw muna. Alusna dipangido rohanami.
Nabaduahon, beha, naolo rohamu mamure anak kumunon, asa diboto, jala dihutun nasida, hatan di bata, nabatoluhon, naolo rohamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan di huria protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida, di Tuhan Yesus Kristus, atong tapasaha manasida tu di bata, marhite-hite padidion nabadie hudul mahamuna Roma marsasa keluarga Ale Maria Mikla Simatupang. Ale Samantha Brigita Serenauli. Hudidi mahotu bagasan goar di mata ama. Dotu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Ale Gloria Admira Sihite. Ale Seril Kalista Sirait. Hudidi mau tu bagasan goar di mata am. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar di tahun Ale Joy Samuel Dieter. Hudidi mahotu bagasan goar ni di mata ama. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Ale Bradley Emmanuel Sitompul.
Kudidi mau tu bagasan goar ni bata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni ton di porbadia. Ale Chloe Jovanka Fermata Saragi. Kudidi mau tu bagasan goar ni mata am. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Ale Diego Yuji Sihaloho. Kudidi mau tu bagasan goar ni di mata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Ale Kigan Bastian Manurung. Kudidi mau tu bagasan goar ni di mata ama. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni ton di porbadia. Ale Gal Serena Feodora Tampubolon. Kudidi mau tu bagasan goar ni mata am. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni ton di porbadia. Mare Demaita nomor 145 ayat sada laos jongjong manatoras nang mabua dan akonna terdidi. Dang palas nas minora alana takia adesi bolong maroa sodo sasiana isena tumanata na ubulina umaya siana duaki Martang yang mahita
Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasa tami akadadana kotuho. Jala di jakokoro na sida gabe anak komo. Marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni ala Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panea di ang luas sa liling na. Asima roham doon di akanat oras ni dadanakon. Say pargugui. Jala ajari manasida manugunugu dadanakot tuho. Asarap na sida taruli di akaarta ni harajawmu. Amin. Hudul mahamuna. Sonari masuk maita atau acara na peduahon. Ima acara makatidakon hapor siaw. Mari dimeta sian nomor 140 ayat sada. Laos jojong ma natoras song soni dohot. Ya nakon nanaing makadidakon haporsyonna. Marhite-hite goar di debata ama ana dotol di perbadia. Amin. Hamu alena toras ni dadanakon. Di idahamudo yan akumuna. Haholongan ni rohamuna jong-jong dison. Tama jumulo madok ngoliati hamu sadariut tu di bata. Ala di sudi asini rohana na selaon. Ay di pangulo do nasida rasira sanwaeng. Jala sanga di boto nasida hata di debata dohol dalat tu hanguluani. Alai tamado ingoto muna sedarion akapabahina muna tu anak komunon. Aidang di leon debata akadadanakot tu hamu asa adong donga-donga muna mangula-ulaw sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida manghuton hata ni Tuhani ido ubahin na di leon. Ditanya ko kamu ganu pari anak kumunon na selaon. Asa unang mago na sida? Molo dihilala hamuno aing. Hurang ni pabahinam muna. Taringot tu akka anak kumunon. Tama uduk hamu tu debata. Manopoti salamuna. Atau martangyang mahita. Alia manami ama ni nasa targoar. Ama di banagijang do di tanoon. Sa tangihom matangyang namyon. Jakko ma akadadanako gabi anak komo asi maroham. Leo matol di porbadia tu nasida asa gabi sisiamu nasida rodi sa liling ni liling na. Molo tung nahurang pabahinan namin na sa laot tu nasida. Say samay. Say unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manangises yan nasida. Binahin ni pangalaho nami asi maroham. Sa hatutangamu manasida, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul ma sudina toras. Hamu akadadanak na hinahulungan ni debata. Najongjong do hamu nuaing di jolo ni debata, na mamereng torus tu bagasar hamuna. Jala dohot di jolo ni huriyaon. Nunga di boto hamu lomo do sugo ni rohani debata. Dang tarbaik kamu bimarsideli sugo di hari paruhumani. Molo ingo rohamuna di akka ari ni ngolumuna naung salpui. Tama madok moliati hamu tu debata ala ni sudi asi ni rohana. Jala molo di ingo tamu akka pabahinamuna na suture. Ima
neang do langgus ni rohamuna tunatorasmuna, ro di saluhut dosamuna, tama marsakbi hamu sedarion marningoti. Buan hamu maluhu na tutuan Jesus, asa di sesay, ala ni mudarna, na use humoko perdosa na manopoti dosana. Alay pa uwa hamu marohamuna, huhut pukka hamu maparangin baru, ola ni sedarion. Asa dalalam muna dalan nagugoti, na marhapatian Tuhan uluan sa liling ni liling na. Atong alusi hamuma na husukut tonot tu hamu di jolo ni debata doho di jolo ni akka dongan na pungu di son. Alusi hamuma doho gugu na parjolo. Di parhatutu rohamdo hata ni debata nagin ruhammu na selaon holani dalat Tuhan uluani nabaduahon. Olo rohosya nasa roham tumudalhon salu dosa jala olo roho tujuluanon mangihuton hata ni dibata rodi hasusuda ni bohalmu nabatuluhon. Olo roho makanguluhon hapersaw na sitongi nahi natidakon ni hulia Kristen Protestan so natarsurat di padan narobi doho di padan naibaru atong marpada doha munuaing doho debata na badye di jolo ni huriaon tung unang ose hamu say burju mahamu marningot sa luhunay asalam hot hapor siyaw muna martang yang mahita. Alia manami jala debata nami suru matod di porbadia tu roha nami bi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulihon hami maroha nami bahin inganammu ola nion rodi sa liling ni liling na. Suraton jala sahapi matusisudi naong holoi hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan roha nami. Ramoti mahami sa sudina, unang tuhamagwas sugot manangise siyan hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asasata mitonguluan na surasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong dihamuna, hatid dako kamu majolo, hapor siyaw muna. Rak mahumad dokon. Di bagasan bahasa Indonesia. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu yang suci yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Di bagasan bahasa Inggris. I believe in Jesus Christ. I believe in Jesus Christ.
Adong dope dalam bahasa asing? Tambahkan. Ipe netului luar biasa boy di hati takut kamu ngapuji Tuhan. Hudul Mahamuna. Roma masa sahalak. Hata si paingot di si Ruth Rizara Rolina Pasaribu sada raja-raja bidusia ayat 5. Maka aku akan meneguhkan takhta kerajaanmu atas Israel untuk selama-lamanya seperti yang telah kujanjikan kepada Daud ayahmu dengan berkata, keturunanmu takkan terputus dari tahta kerajaan Israel. Sai burju maho rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluani. Parangehom mahatani debata nagi nuruhommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Aprilla Tampubolon Rom bidualu ayat 31. Sebab itu, apakah yang akan kita katakan tentang semuanya itu? Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? Sai burju maho rasi rasamate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Sheryl Esri Jun Pardede. Matius bidu 5 ayat 10. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Sai burju maho rasi rasamate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan, parangehom mahatani debatane ginuruhommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Evelyn Vina Sena Togatorop Rom bidu 15 ayat 10 tolu. Semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Sai burju maho rasi rasamate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Itamar Siaturi Rom bidualu ayat 20. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Sai burju maho rasi rasamate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Daud Pamopar Silalahi Galatia bidu 6 ayat sia saat rodi ayat 10. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Karena itu selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Sai burju maho rasi rasamate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan.
parangi hommaha tani debata na ginur hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Jonathan Juniarto Calvin Pakpahan, Filipi Bidusada ayat 6. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Saya berjumah rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan parange hommaha tani debata naginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Farel Timothy Simatupang, Mazmur 28 ayat 7. Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku, kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong, sebab itu beria-ria hatiku, dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepadanya. Saya berjumah rasi rasamate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan, parangi hommaha tani dibatana ginuru hommi, ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Pinodang Korintia Kruiter Manurung, Amos bid 5 ayat 4. Sebab beginilah firman Tuhan kepada kaum Israel, carilah aku maka kamu akan hidup. Saya berjumah rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan parangi hommaha tani dibatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Rafael Markus Hasibuan, Pesalmen bidu 20 tolu ayat sada. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Saya berjumah rasi rasamate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan, parangi hommaha tani dibatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Joniker Manaik Simbolon, Poda Bidutolu ayat 5. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Saya berjumah rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan parangi hommaha tani dibatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Mikael Daniel Sigalingging, Ibrani 10 ayat 23. Marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita, sebab ia yang menjanjikannya setia. Saya berjumah rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan, parange hommaha tani debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Saul Emmanuel Hasian Sigalingging, Joshua Bidusada ayat sia. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Saya berjumah rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan parangi hommaha tani dibatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Nathanael Alpart Heskiel Siahaan, 2 Korint 12 ayat sia. Tetapi jawab Tuhan kepadaku, cukuplah kasih karuniaku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna.
Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si argana sikop sianipar. Jesaya bid 241 ayat 10. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Edgar Nixon Luther Silalahi. Job biddu 20 ayat 10. Karena ia tahu jalan hidupku, seandainya ia menguji aku akan timbul seperti emas. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi, ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Christian Damanik. Jeremia biddu 20 sia ayat 10 sada. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan yang ada padaku mengenai kamu. Demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Simon Valent Hasian Siahaan. Efesus biddu 2 ayat 10. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Marwarar Gabriel Sidauruk. Kolose biddu 3 ayat 20. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni dibatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Jonathan Darren Vincencio. Matius biddu 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Christopher Rian. 2 Raja-Raja biddu 6 ayat 10. Jawabnya, jangan takut sebab lebih banyak yang menyertai kita daripada yang menyertai mereka. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu.
Ya nakon nami naung makatidak kon hapersona jong mahamu. Maret Demeta nomor 150 ayat sada. Punau uleo liriko hamu akan apinarhamaul ni debata nunga gabe dongan sahuria jala donga sapangana kamu mangaton perpadanan nabadi na arkas itu tuduh hamu ditobus unang oleh hamu bedosa do sibolis ramota ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matotong rohamu na tu ibana jala tu gihonon na hamu masuk tu harajaon banwagi cangi martang yang mahita ali amanami ne banogijang asi maroham liaka nasida naung pinasaha luaing tuho saya ramoti manasida maritiite tol di porbadia saya pahot manasida di bagasan badan naung nioluan nasida naking saya perbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haperson nasida tujuluanon marhite-hite parange nadengkan. Amin. Marede mahita ede naparpudi naking laos jongjong mahita saluna. Tapasama pilia turupa di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami ni banogijang. Hodo harwani salutsi lelo naringgan do naso libasa na malitus. Hupasatami masih dilomi Tuhan pilihan nami tuho. Sejalo megabi wab na husus di julum. Pasu-pasu me jalaramoti. Asa para siyang hami pilihanon. Pati bulo na radyo meritonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanay marititi to dim. Asalam utadami godang ni sinilomi Tuhami. Asalam gegirhamad do mulyati tuho. Martihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin ibanagijang sa ipinarbadia magwarmo, sa ero maharajon mo. Sa sahot mo laman rokam, libo na tongon, songon libanagijang. Leo matuhamis daron hang luas siya pari. Sa isa marsunami songon panesanami. Dido sa dong na mardusa tuhami. Unang hami tugyuto pangucunan. Palua mahami siyan pangago.
Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa damena tutotim. Amen. Amen. Dita saluna taingok mamarsugut patupa acara Natal keluarga di Bagas Tabi. Nyom makamang akenang acara tabuak manon sejuluon. Napaduahon aka nanang tardidi naking huli akai matiki 15 menit lahu marpoto do tami jala anon jam tongasa dah hurang 5 tap patupa mamarulon nabadia tu akai anakonda naong malua. Horas marita saluna.
So